Kedam tang aruni pioneer cap arni JCCPA songpen ASDC asai hemalong pherang kamai kangni. Tijut unepin Karbi Anglong pen Meghalaya aduya hoyalam ki lapen 2021 MOS alam donalong Karbia Kheaphan kaphere memia close ke doan puthok lang thupa menangji pusi Joint Coordination Committee for Protection Autonomy JCCPA hamphanga songpen kedam tang aruni phai pli arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Diphu taralang solong kebang ahosi pason nialam thea puthak yinpuralu pajiurong Boda bangso puta kacing kiji aphan apora be punang pukok pusi aruni pioneer cap Urmiarni ASDC sahemalong hirangkia mai kangni ahut JCCPA convener khorsing teron ningjepong pulo chief minister pulo ne kacing kiya porave council cingki de cingki po lasi bola lang lisi council cingki po pulo council kansi ne itum pulo la non apinang hang lage ilitun non tekrong po non mage tongone de lang hai la solam na long penke ahogalam ge Chief Minister border alama bangke Chief Minister akehai penke ining teklong thang alam taninge awi ni la son claim po ku alam thang ninge kaninge thu bangke ni ke CM apan council han city pak pipo loi pak pipo council sar kopima pu hala bangso teng si claim la son si nil tu mala daga dimana bangke Regional Committee ke thom giseng 200 Regional Committee ang bongpan Karbi West Karbi Anglong kelang alam kelang konje bangke kopiloma kelang konje bangke kopiloma Pijus Hajorika Committee Pijus Hajorika se chairman lo ladak litum amreng pen rinaterang pidu socheng pen ke headsing rong phardu Jinthong pen ke Obijit Krudu lapen ke Amri pen bangke di ufing maslai do alang litum do duna so committee la sini litum pu dun bangke Karbi Anglong lapen ke Meghalaya pen ke thang kachar bo ave litum well defined valid boundary do khala bangso boundary pen litum 1951 pen Meghalaya arlu ke dam alam ave Meghalaya long le ki thi ave la sini tum Karbi Anglong pen bangke kopina Meghalaya phan kipi nai along leta ve Meghalaya pen ke hang along leta ve la sila da ke thang alam ve la sila so committee bangke vidro nai kusini mitu Meghalaya phan kipi je along leta ave la pen Meghalaya pen ke long je along leta ave 1951 a boundary ateng padovet nangji la si give and take policy aron protect he bangso putha kebangji aru ni phai kre hiniar ni hamren disi asai he mathino JCCPA hamphanga song pen sitting demonstration kache song padoponji lasi halabang soar ni Karbi Anglong arat kachetong dun peji aphan hirang ke mai long pen pachini pon 17 ni ke long ni si incident do na hapu Meghalaya police kilometer thong cap arlo nang luchok si ala jomangarong sorphan ja si Karbi Mutha Devi Karbi arong wa sorphan ther ke hab du dam lasi labangke gopina police jurisdiction pudodo latum police atum si tame amethang area do hala so methang nangkap krak si dake banglo daka police to malatum thang karju ave lake chokche lapen ladak am ia long si tame security amoni datum langdun rong si council pen kibidam ageda bangke kibi kapahin keteng News report Longsoda Ringti Karbi Anglong live